Nihin Bawipa ni sunglawi ah biakinn a phanmi vialte Bawipa a duhtu le a thangṭhattu nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. A biakinn hringtu nu le nan cungah kan i lawm. A hlei in Pathian nih in thluachuah ko hna seh. Pathian rian hi ka ṭuannak 63 hrawng si cang. Nihin tluk in hringtu nu kan lawmh ni hi ka thei set bal lo. A hlei in a ṭha khun tiah ka ruah. Hringtu nu nan lawmhnak caan nan petu vialte nan cungah kan i lawm. Cun ka thinlung te ummi cu phuang ning law bu dang nih kan thei hna hlah sehla ICBC nutung kan neihmi hna an i dawh tluk hin midang bu an i dawh hnga maw ka ti ṭheo. Ka tinak a sau cang mah hi ka chim ngam bal lo. Sinain nihin cu chim ko ning ka ti. Pathian nih a kan thluachuah. Pathian thluachuahnak kan don hi kan nu hna duhnung in Pathian an duh hi i lawmh awk tuk si tiah ka ruah. Nihin ah hin phungchim kaa timhmi cu ka dirhmun cu zei a si ti ahcun America zongah nu a namchuktu an tam ngai. Vawleicung pumpuluk zongah nu a namchuktu an tam ngai. Kan Baibal ca zong nih nu a chiatnak zong in a langhter caan um ve hoi. Cucaah nihin i ka phungchimmi dirhmun cu nu hi pa tluk in upat ding an si ko dah kaw. Baibal ca nih na pa na upat lai ti lawng si lo, na nu le na pa na upat lai ti a si dah kaw. Cucaah nu hi upat tlak an si ve ko, thangṭhat tlak an si ve ko, lawmh tlak an si ve ko ti kha chim ka duhmi si. Kan pumhnak thawktu ah kan upa nih a van relmi Proverb 31 chung kha zeitluk in dah aa dawh ka nolh ṭhan ti lai lo. Fale nih an thangṭhat, a van nih a thangṭhat. Bawipa a ṭihzahtu cu thangṭhat sunlawih tlak an si ti kha a biapi tuk tiah ka ruah. Baibal ca ka rel lai i tawi tein hmun hnih thum ah ka rel lai. Hmunkhatnak cu Deuteronomy a ngan panga. A hme 16. Bawipa na Pathian nawl aan pekmi hmangin bangin na lu na pa kha na upat hna lai. Bawipa na Pathian nih aan pekmi ram ah cun na chan a sau lai i nangmah caah naa rem lai. Cun mah khakha dan cauk a si, dan cauk, phungbia cauk. Bawi Jesuh Khrih nih a timi a um. Marka ngan pasarih a hme pakua le pahra. Cun Jesuh nih cun a thawh hna i, Nanmah cawnpiaknak tu kha fehter i Pathian nawl hlawt kha cu nan thiam ngai ko. Zeitindah a si tiah Moses nawl pekmi ah khan na nu le na pa na upat hna lai i a nu siseh a pa siseh a vawlpamhmi cu thah an si lai ti si kha. Paul nih a ṭialmi Efesa paruk A hme pahnih le pathum. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si. Cuti na tuah ahcun na ca ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai, tiah a chap chih. Hmaika zawn in tlawmte ka von fianter hmasa duhmi cu na nu le na pan nupa na nu le na pa na upat hna lai timi zeicahdah Paul nih nawlbia hmasa bik a si a ti. Nawlbia pahra sungah na nu na pa na upat hna lai ti cu panganak si, pakhatnak si lo. Zeicahdah Paul nih hmasa bik a si tiah a ti. A tang Paul a ti duhmi cu nawlbia pahra chungah a panganak khi Pathian nih bia kamhmi hna a telh. Na nu le na pa na upat hna lai, cuti na tuah cun hi ram ah hin saupi na nung lai i na caah aa relrem lai timi kha chap. Mah kha chapmi kha nawlbia pahra chungah pakhatnak si. Cucaah cun Paul caah cun na nu na pa na upat hna lai timi vei promise biakamnak a telhtu cu panganak a si. Cucaah cun a biapi tinak a si. Nawlbia na nu na pa na upat lai timi hi biakam hlun zong a um, biakam thar zong a um, hmun kua a um. Mah hi a biapitnak hi a langhnak hmun tampi a um. Nihin ah hin nu hi lawmh tla kan si ko dah kaw ti hi chim ka duhmi cu si. Bible hrim nih a ti dah kaw ti kha ka langhter duhmi si. A pakhatnak ah cun hringtu nu a si hrim hi upat tlak si. Nu nih fa an hrin ah khin thla zeizat an pawi? Thla kua. Pawng zeizat an i phorh peng? Nan theih ciami nan nu, nan nupi, nan far, nan ni, fa an pawi tikah an thil a rit hlei, an zawn a zai hlei, zarh khat si lo, thla khat si lo, thla kua. Mah kha ka pa nih kan theihpiak hna lo, voi tampi cu. Cheukhat cu thlano an thei. Van Lian nu zong thlano a thei bal i cu bantuk um cu ka thei lo ka khuaruahhar. Thlano thei cu Mirang holh in morning sickness timi khi. Zan ei kho lo, rawl an ei kho lo, an thinlung a vang. Mah kha thlano theih kha a rak fawi lo ngai. Sihmanhsehlaw pa nih thlano kan thei lo. Nu nih thlano an theih peng, fa an pawi caah. Mah cu lawng cu si lo. Thlakua nih thlaih kha mi cheukhat cu faphir hna an ngei. An rit chinchin. Kan zaangfah kho tawn hna lo. A theih a ruak zong kan thei lo. Keimah bantukin pa nan tam si ahcun a ruak hrimhrim nan thei lai lo. Rawl an duh lo zongah i hnek ko kan ti chih hna. Van i hnek kho lo ruangah hin rawl ka duh lo van ti an i hnek ko ti cu sullam ngei lo. Pa nih kan theih hna lo cu. Cun fa an hrin tikah nu caah cun fahrin khi mi cheukhat caah cun fawite. Ka theihmi pakhat hna cu amah lawng lo ah kal i thlam chung nau a ngei ko. Zeitin nan tuah ka ti a ruah awk ka thei lo i ka hnin ka tuam i ka towel ka tuam i a lai hri ka nam in ve thing cung ka sah tat i khuaruahhar si sihmanhsehlaw nu a tam deuh cu kha bantuk an si lo. 190 leng cu nau an hrin tikah A har zia cu. Nau an hrin lio i an dirhmun khi thih le nun karlak ah an dir cu. An phang, an thinphan kha a rit. Mah kha thinphan kha minung nih pa nih cu kan theihpiak hoi hna lo. Pa sin ah ruahnak ka pek duhmi cu na nupi nih fa ngeih lio ahcun a hrin lio ahcun khuazei hmanh kaltak hlah. Khuazei hmanh a kaltak hlah. Keimah ca si nawlbia pakhat a ka chiah hnga. Nan nupi kha fa hrin lio khuazei hmanh kaltak hlah. A si khawh chung ahcun a pawng te cawng. Zeicahtiah a fa hrinmi kha nangmah fa zong pei si cu. Amah fa lawng si lo, na fa zong si pa. Le cucaah na nupi thih le nun ri a dir lio ah khan khuazei hmanh kaltak lo a hau. A thin zong hunter lo a hau. Cun hringtu nu caah keimah ca cu ngaihchiatnak bik caan keimah ngaihchiatnak bik caan pakhat ti sila ka thin a nuam lo bik mi cu nu nih fate a ngeih lio i a thih kha fak tuk tin ka ruat. Kanmah biakinn zong ah a um bal. Ka ruahpiak tikah hin thlakua fa ngeih duh ah a pawi, a phorh, phunphun zawtnak le thlano theihnak a tuar. Fate ka hon hrin lai ti tang ah a fate chuah zongah a nu thi, a nu lehlam a thi. Mah khakha thi ciocio ah ka ruahpiak tikah hin a fate hmanh a hmu ta lo, a cawi ta lo, a hnam ta lo, a thih tak. Ka khuaruahhar bikmi, ka ngaihchia bikmi cu mah kha si ṭheo. Cun ka lung a tling lo bikmi pakhat cu zei si hoi ti ahcun atun ngakchia an thi lio i nu a thi i ka ngaihchiat bik bantuk khan ka lung a tling lo bikmi pakhat zei dah si ti ahcun America an ka theih ṭheumi cu nu le fa pa le fa an i rem lo tikah a bik in nu an fale nih zei an ti ṭheo dah ti ahcun an dihlak cu si lo sihmanhsehlaw ka theih bal vei tam nawn ka theih cangmi cu a nu kha a fa nih zeicahdah na ka hrin kaan hal ṭung lo ka hring tiah kaan hal ṭung lo an ti ṭheo. Mirang holh cun why do you give me birth? I didn't ask for it. Ka hna chungah lu na lut kho hrimhrim lo ma khakha. Laimi nih cun kan ti sawh lai lo dah tiah ICBC fale nih cun kan ti lai lo dah tiah kan, kan ka ruah kan nawl hna. Laimi paohpaoh nih aho paoh nih nu sinah a hringtu nu sinah kha bantuk chim kha ka lung a tling lo bikmi. Zei khi dah ka tahchunh ti ahcun mi pakhat thli hrang an in kha rawk Pathian sinah Pathian zeicahdah kan inn hin na hrawh zeicahdah thli hin na tuah thli hi tuah lo um cala kan inn a rawk hnga lo a ti. Mah cucu hruh bia ka ti. Zeicah thli tuah hlah sehlaw Pathian nih thli tuah hlah sehlaw khapa kha nikhat zong nung lai lo, nazi cheu zong nung lai lo, minute panga zong nung lai lo, a nu chung zong a sem lai lo. Le cucaah ka nu ziah na ka hrin, ka han ka han lo ti kha minung thinlung ngeimi hna nih chim awk ah ka ruat lo. Cu bantuk caah khan Proverb Proverb ca chung Bible ca chung zeitin dah um ti ahcun Proverb a ngan 37 a zeitin dah um ti ahcun a pa kha nihchuahnak in a hmang i a nu kha a tar tikah a nautattu cu nelrawn ah langak nih a mit a khorh lai i langta nih a sa ei lai ti kha Baibal ca chungah um. Kha bantuk fa kha a pa nih chuahnak ah tuahtu, a nu kha vawlpamtu, a hmuhsuamtu, a tar tikah a nautattu kha Baibal ca tinak ah nelrawn ah langak nih mi te khorh lai lang langta nih a sai lai timi kha nelrawn ah na sai ngaingai lai lo nain na mi dan khorh ngaingai lo nain na lam a tluang lai lo ti fiang khawng na tong lai lo ti kha bantuk fa cu Pathian nih a zoh sawsawh lai lo. Sihmanhsehlaw ka lung a tling bikmi pakhat cu si hoi. Ka ngaihchiatnak bik he, ka lungtlin lonak bik he, ka lungtling bik he ka chim lai. Ka lungtling bikmi pakhat cu te na si tiah cun vawlei cungah hin bawlung tama football lek a thiam ngaingaimi an um. Ka thei lo tampi. Messi ti bantuk ka thei, Ronaldo ti bantuk ka thei, Beckham ti pawl ka thei, pali nga cu ka thei. Mah cu lak i bawlung chuih thiam bik pakhat ka ruahmi cu Cristiano Ronaldo ti si. Mah kha Europe simi rang si. Le ngaknu a ngei. A ngaknu kha inn ah umter. Kum li nga pi an um. Fa cu an ngei lo. A ngaknu nu nih khan na nu hi inn dang cawkpiak law kanmah pahnih lawng privacy kan ngeihnak hnga ding caah kanmah pahnih lawng na inn han kan um lai. Ronaldo nih zeiti? Kei hi ngakchia te ka si lio ah ka pa thi. Ka nu nih ni sarih chung rian a ṭuan, a ka cawm. Bawlung chuih ka duh, paisa kan ngei ti lo. Zeidah tuah rih? Zan ah mi inn ah hnawm a va phiat rih. Mah cun cun ka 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 cawkpiak. Mah cu ti cun dawkaw bawlung chuih thiam hi ka can cu. Cucaah ka nu hi khuazei hmanh a kal lai lo. Keimah sin te um zungzal lai. Khuazei ka um paoh ah ka sin te ka chiah lai. A ca in dang ka cawkpiak kho lo, a ti. A ngaknu nu nih a si ahcun kei ka um kho lai lo, ka chuak lai ti. Chuak. Ka nu a chuak kho lo. Chuak a ti. Mah kha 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 thinlung Ronaldo kha Christian a si le si lo ka hngal lo. Sihmanhsehlaw a thinlung kha a Christian thinlung ngai, a Khrihfa thinlung ngai. Mah kha thinlung kha ka lung a khitlintertu bik si. A ka cawmtu zan ah it lo zong in ka caan hnawm a phiattu ka nu. Zeiti hmanh in ka sin va kal ko ka ti kho lo. Ka sin ah um peng lai. Ka cawm peng lai. A nunnak ngeih chung ti bal. U le nau hna, Bible ca chung cum rih ko seh, hringtu nu an si hrimhrim nak hin upat tlak an si. An zonzai tuk. Pakhat te ka van chim rih lai mi cu Mirang holh in women job never end an ti. Nu rian cu a dih bal lo an ti. Zung i rian an ṭuan zong, office rian an ṭuan zong, khuazi rian ṭuan zong ah inn an tlun hnu zongah zei zeitik rawl an chuan, ti an than, hmunthur an phiah, thil an suk, a phunphun nu rian a dil bal lo an ti. Ka ruah tikah hin a hmaan ngai te ka ruah. Nu rian a duh bal lo. TV ah khin ngakchia te khi bia an hal ṭheo hna. Ngakchia te kum hnih thum si rua. A timi cu nan inn ah ahodah busy bik an hal. Ka nu ziah a tuah kan innchungkhar ah hitin aa chok lengmang zei tuah cu ka hngal lo a ṭhu bal lo na pa tah TV pawng ah ṭhu a thi deng in an ni mah kha pa te kha a hmaannak um lai nu cu an ṭuan peng pa zong nan ṭuan ko ṭuan lo hna kan um sual si ahcun ruah hau. Nu upat tlak an sinak khi hringtu an sinak hrimhrim in a um dah kaw. Nautat ding an si lo. Kan Bible ca nih na nu le na pa na upat lai ti si dah kaw ti kha chim ka duh. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah kan Bible ca hin nu tangan thlaknak a um pah. Eve timi biafang hmat hi Evi timi biafang hmat hi Bible ca chungah Genesis cauk lawng rak um cu. A dang vialte um lo. Genesis cauk chung hmat ahcun vei hnih te lawng um. Evi kan timi. Bible cathar zongah Bawi Jesuh Khrih zong nih Evi kong a chim lo. A nu Adam le nupi ti lawng chim. Paul zong nih Evi vei hnih lawng chim. Bible cahlung ah vei hnih, Bible cathar vei hnih, vei li lawng rak um. Evi min he lang cu kan Bible chungah. Cucaah cun zeidah a biapit ter ti kha lang kan Bible ca nih. Sihmanhsehlaw an biapitnak ka van thim duahmah tikah a si ṭung lo ti lang ti ka ruah. Mah khakha Pakhat paten ka van ti hmanh lai rak dai tha tha ten rak sual. Voi tampi kan ruah tawn lomi cu zei a si ti ahcun Genesis a ngan pahnih a hme 18 ah Pathian nih mipa tuah i pa hi amah lawng a um hi a ṭha lo. A hawi ka tuahpiak lai. Mah kha a hawi timi kha a nunnak tlamtling in a tuahtu tinak si. Pathian nih pa hi amah lawng hi um lo, a ṭha lo, a nunnak tlamtlingter tu dingah nu ka tuah lai. Pa hi mah lawng rak nun khawh si rua lo. Vawleicung raldohnak a thawktu hi pa lawng te si ti si. Nu nih an thawk bal lo an ti. Vawleicung an pa lawng lawng um a si la zeidah kan lawh hnga? Kan i kan i that peng hnga maw? Cucaah pa nunnak a tlintertu cu nu kan Bible ca timi si. Cun Genesis ngan pathum he pasarih ah Pathian nih saram le zeizong vialte kha vawlei in a tuah hna. Adam zong kha vawlei in a tuah. Sihmanhsehlaw a nupi Evi cu vawlei in Pathian nih a tuah lo. Adam hnakin a tuah. Vawlei cungah hin zeizong vialte Pathian nih vawlei in a tuah hna i Evi lawng dawh vawlei i tuah lomi si cu. Kan ruat set bal lo. Sihmanhsehlaw hmaanmi si. Cun Bawipa nih a hnakruh in a zuh i minu a ser. Minu kha tlamtlinhtu ding a ser. A hnakruh in a ser. A hnakruh i ser caah kan Baibal ca nih a timi a ruahnak zei a si ti pa hnakruh i tuahmi si caah pa nih uk seh. Mah khakha vei tampi kan Baibal cam. Pa hnakruh in lakmi si caah pa nih uk seh. Sihmanhsehlaw Baibal ca i a ti duhmi cu a ti duhmi ve cu a hnakruh in a lak caah amah he aa tluk. Nu zong upat ding, pa zong upat ding, an i tluk. A lu in tuah sehlaw ka bawinu ti hau hnga. A ke in tuah sehlaw ka salnu ti a hau men hnga. A hnakruh in a tuah caah kan i tluk tinak a langhter. Vei tampi cu kan ruat lo, sihmanhsehlaw Baibal thinlung cu mah cu si ko ti ka ruah. Cun Genesis a ngan pakhat hme 27 zei ti? Pathian nih minung cu amah muihmel keng in a tuah. Pa he nu he amah muihmel keng in a tuah tinak. A simi cet a si tiah cun pa pa muihmel lawng nih Pathian mui kha a tlinh lo. Nu muihmel a um ve tik lawngah pa he nu he muihmel kha Pathian mui lo ah cang tinak si. Cucaah cun nihin Mother Day ah hin kan Bible ca nih a ti lomi vei tampi kan ti ter theo. Cun Adam nih a nupi kha min a pek, veihnih a pek. Veikhat cu Genesis 2:23 ah zei ti dah tiah Pathian nih a hnakruh a tuahmi kha Pathian Adam sit ratpi tikah atu lawngah maw keimah bantuk mi ka ruh i tuahmi ruh ka sa i tuahmi sa nu tuah siseh pa in lak a si caah nu in tuah siseh Hebrew holh ahcun pa cu is a si cu mu nu cu Isa a si cu kei cu is ka si ka nupi cu Isa siseh pa ka si anih hi nu siseh mah kha pahnih kha aa pehtlai Hebrew holh cun ṭhen awk ṭha lo is and Isa A pahnihnak i min a pekmi cu Adam nih a nupi a pek a pekmi min zei a si tiah cun Evi, Evi min a pek. Zeicahtiah cun a ti. Minung vialte minung vialte i nu a si. Minung vialte i nu a si caah Evi min a pek. A nungmi nu tinak si. Pa kha a nungmi vialte pa ti lo. A nungmi vialte nu. A sullam cu nu a um caah minung hi a ci a mit lai lo tinak si. Fa hrin khawh caah minung hi a ci na mit ti lai lo tinak ah Evi a pek. Cucaah cheukhat i Baibal ca an hrilhfiahnak ah cun Paul nih a ṭialmi nu cu a farin nakin khamh a si lai timi kha mi cheukhat an hrilhfiahnak zeiti dah tiah cun nu nih fa a ngeih caah a va kha khamh a si ve lai ti dawk a si. Minung ci a cat ti lai lo tinak kha. Cun minung an hang sual tikah Pathian nih chiat a serh hna. Mi pathum a chiat a serh hna. Pakhat cu rul, pakhat cu Adam, pathumnak cu Evi. Chiat a serh hna tikah pahnih cio na serh hna. Rul cu chiat a serh zeiti? Rulpi nu na hlen caah vawlei ah na pawn na vak lai. Vawlei hi na rawl an ei lai. A pahnihnak cu hi nu chiat na hlenmi nu hrinsor nih na lu aan den te lai. Luden in na um lai. Chiatserh pahnih. Adam sinah Pathian nih chiatserh pahnih a tuah ve hoi. Pakhatnak zei? Vawlei hi chiatserh in a um lai i na thlan hrip i chuak in tirawl na cing lai. Hling le so in a khat lai. A pahnihnak cu vawlei in tuah na si caah vawlei na kir ṭhan lai. Zoh law, rulpi zong vawlei na vak lai, vawlei na, na ei lai. Adam zong vawlei in tuah na si caah vawlei na kir ṭhan lai. Evi tah zeiti? Chiat a serhnak na va nih aan uk lai. A pahnihnak zeiti? A pahnihnak cu na hrin tikah na nganfah hi a let tampi na karh lai. Sihmanhsehlaw fa hring lai. Rul cu vawlei rawl ei lai, vawlei ei le vawlei a cang lai. Adam cu vawlei na cang lai, nu cu hringtu na si lai. Pathian chiatserhnak chung zongah hringtu ah a canter ṭhiamṭhiam. Le cucaah Pathian chiatserhmi lak zongah hin a nem bikmi cu Evi ṭhiamṭhiam si. Mi cheukhat cu fate nan duh zongah nan hring kho lo. A ruang kan thei lo. Vawleicung mifim mi hna zong nih an tuah kho hlei lo. Thla kan cam lengmang zongah a ngeimi nih khat an um, a ngei lomi an tampi an um. Sihmanhsehlaw mah khakha Pathian chiatserh ah ruah ding si lo tiah ka ruat. Kan ruah awk pathum cu pakhat cu zei a si ti ahcun atu kan chan ahcun midang an fa duh loin a hlonh tami an tampi. Cincin a ka chimhnak cun Kawlram hna ah mintami pakhat nih fa an hlonh ṭheumi kha a char i a cawm lengmang million nih paisa an bawmh i fale a cawmmi 100 hrawng an si cang. Khrihfa si le si lo ka hngal lo zei Buddha simen Buddha bata simen lai sihmanhsehlaw thil ṭha ngai tuah fa an duh lomi kha hnawmpung pawng in va chiahmi kha a char lengmang hna i fale cheukhat cu an hna khi zu nih a ṭampet ti bantuk a hna hna zu nih seh ti bantuk zong ca va lak ke cawm rih hna. Tuchan ah cu midang fa cawm khawh si lak khawh si na lunglawmhtertu ah a cang kho ngai fawi tein na tuah khawhmi si mang kuam kan um lio pakhat nu pakhat pa le pakhat nu kan hawi kom ṭha ngai si tedin ca chuah a neitu si Liwaibar kan ti an fapa ngei chun a thi mirang nih meithal an kah sual an kawl fate kan duh te an kawl an kawl kum khat de an kawl a hnu bik ah fa an lak i an chung chuak fa tluk in an dawt an dawt zia cu khuaruahhar si Cucaah midang fa cawm hi i nautat ding si lo. Na hnangamtertu na lawmhtertu si kho ngai ko. Caan ṭha ah kan um tiah ka ruah. A pahnihnak cu fa na ngei lomi hi fa ngei cila fa awktu nei cila Pathian rian na duh zat nan ṭuan kho lo men hnga. Fa ngei lo na si na duh zat in Pathian rian na ṭuan khawh hi na hnangamnak si, na lungtlinnak si. Pathian zong a lungtling ko lai. Pathumnak cu nunau nu nih a ka chimh balmi cu ka pa fa ngei loin kum 17 ka um cang. Sihmanhsehlaw ti ka zoh ṭhan tikah hin atu chan i fa chimh aan har zia ka zoh tikah hin fa ka ngeih lo hi Pathian ka thangṭhat. Ka chim kho hna lai lo i kan buai lai ti ka phang. Fa ka ngeih lo hi Pathian ka thangṭhat a ti tu an um. Cucaah fa ngeih lo hi thang vei ah Pathian chiatser a ruat duh hlah u. A zei ruang ah dah ti zong kan thei lo nain thil ṭha tuah khawhmi Pathian nih hmantlakmi si khawhnak lam um ve ko ti dah kaw chim ka duhmi si. Cun a dang zo rih u law Bawi Jesuh Khrih a hringtu kho dah si cun Mary nu pa si lo nu nu an nautat lengmang mi kha a donghnak ahcun misual vialte tlanhtu Jesuh cu nu nih a pawi. Nautatmi ṭheumi nu nih khan dawkaw khamhtu Pathian lungtlin in a rung phan cu. Cucaah cun chiatsernak vialte kha keimah ruahnak cun Jesuh a rung thawk cun a dih. Khamhnak pawi khamhnak khamhtu pawitu a si Mary kha. Cu lengah cun vailamtah i an thah lio ah vailam pawng ah hodah um? A zultu 12 apostles 12 an le dih ti si Bible ca chungah. Pakhat te tang hmanh lo. Sihmanhsehlaw nu nih amah nu he a dang nu pathum pali he an cuanh peng. Vailamtah an tahnak ah a thawh cah tiang te an phum tiang te a zoh peng a ṭhu peng cu a dir zong an dir kho ko. Bawi Jesuh Khrih a thih lio ah a um peng pimi cu nu an si. A thawh ṭhan tikah hodah hmusa bik? Nu si hoi. A thawh hmasa bik a hmutu cu nu an si lengah Jesuh nih zei ti hna? Va kal law a ka zultu kha a tho ṭhan cang te va chim hna u. Bawi Jesuh Khrih i thawngṭha bia chim a fialmi hna cu hmasa bik cu nu dawk an si cu. Le cucaah nu hi kan nautan hna awk a si lo ti hi ni, ni thaizing han chim ka duhmi si. Vei tampi cu kan Bible ca chungah nu nih biakinn chungah a holh ding si lo, phung a chim ding zong si lo ti kan Bible ca chung a ṭialtu hi Paul. Korin chuak chung a ṭial, Timote chung hmun hnih a ṭial. A tawi tein saupi ka chim ahcun caan dih lai. Van hrilhfiah ta ning law ka caan tuan cang ṭung. Van tin ta ning law khati a ti kha amah dirhmun ve ahcun Paul cu Judah Orthodox Jew ve Pharisee si. Judah lei biaknak ah ṭang ngaimi. Judah mi an biaknak ah cun pa le nu dang te an chiah hna. Nu cu bia kaa khat hmanh chim lo, pa lawng an chim. A chimmi hnih khat an um si ahcun an kham hna nu kha. Mah kha kha Paul zong nih a chuahpi ve ṭhan tiah ka ruah. Pahnihnak cu Efesa ca khuazing nu um Artemis. Artemis cu ram a vak peng sakah thiam ngaimi pathian nu si an ti. Sihmanhsehlaw nu tampi nih fahrin an duh caan panh. Mah cu tikah cun mah kha Artemis biakinn an kal tikah nu cu aukhuang in an um. Hnahnok cur an um. Paul nih a zoh tikah ah hiti si awk si lo a ti caah nu nih dai tein um u holh hlah u ningzak a si a ti. Kei ka hrilhfiahnak ah cun mah khakha Korin chung le Efesa chungah cun a dik. Sihmanhsehlaw zungzal caan a si kho lo. Zungzal ca si kho lonak zei dah si ti ahcun Paul nih zei ti ve Korin le Timote chungah Paul nih zei ti pa nih a sam a sau tik cun ningzak a si a ti. Kan zul maw? Zul hlah. Amah chan bia si. Paul nih a ti rihmi cu samsau piin Pathian sinah thla cam cu pa nih a cam ahcun ningzak a si ti hoi. Kan samsau zong Pathian sin kan cam ko lo mei? Kan zul maw? Zul hlah. Amah chan i ti ve mi. Cucaah cun nu khat i timi kha siseh, pa khat i timi siseh kan zul lo. Anmah chan zawn ah cu rak hmaan nain kan chan ah zungzal caan hmaan lomi si. Cucaah nu Bible ca nih tik prophet an tampi ko. Nu prophet pathum pali ka van chim khawh ko. Anna zong a um. Cun Philip, Philip fale nu pali lawngte evangelist prophet an um ko. Cucaah cun kan Bible ca hin a dihlak te zoh tikah nu an an tat cuang hna lo tiah ka ruah awk si. Nu na pa na pat lai ti he khat tein a chiahmi hna kha nawlbia nihin ni tiang a hmaanmi a si. Vawlei cungah minthang bik i ka ruahmi nu pahnih Mother Teresa Calcutta ah misifak ngakchia ahohmanh nih an lak duh ti lomi ngakchia a cawm. Lampawng an, an hlonh takmi a thaw a um rih komi za va lak a zohkhenh hna. Vawlei cungah misifak vialte lak misifak bik a cawmtu cu Mother Teresa a si. A thih tikah a cozah nih vuanci bantuk an phum. A pahnihnak cu England i Diana. Diana cu Charles siangpahrang fapa i nupi si. A dawh zong vawlei cung ca dawh bik pakhat si rua ka ti. A tuah bikmi pakhat zei a si? AIDS in a zawmi hna len a si. Ahohmanh nih an len lomi hna ngan hna kha va leng ṭheo. An kut a va tlaih ṭheo. Homeless, homeless tampi kan ngei hi. Homeless sinah va kal i an kut a tlai an sinah va ṭhu tawnmi cu Dinah a si. Tampi a tuahmi um. Cucaah Mother Teresa he Princess Diana he vawlei cungah pa nih kan tlu lomi hna. Vanchiat ah an pahnih ten 19 95 ma 57 97 dik kum khat kum hnih an pahnih te an thi sabai. A tawinak in cun nu hi pa cungah cuang lengmang o kan ti lo. Nu hi sal bantukin chia hna u kan ti lo. Nu le pa kha Pathian nih upat hna u a ti bantukin pa bantuk tein upat ve ding an si. Pathian nih a hman hna. Ka pa Reverend Sang Fen hmat khi a lung a thlentertu cu Carson bawinu si. Pathian nih a hmanmi hna cu nautat hna hlah usih. Hi bia hi Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.